Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dari Mas Agung Saladin yang hebat nih dari Jogja rupanya. Iya, oh, alhamdulillah Temu kangen silaturahmi ya. Iya. Yeah. ini ngomong-ngomong eh bapaknya siapa ini namanya nih? Saya singkat aja, Pak Toto dari Pak Toto, Malang. Dari Malang yeah. ya? Malang mana? Kepanjen ya? Kepanjen. Yeah. Ini Pak Toto ini ngomong-ngomong uh, uh, bapak, bapak perkutut berapa ini dari Malang ke Panjen? Ya? Masih satu. satu ini ya. ya. Dan uh, nama perkututnya apa ini? Saya namai Melati. Melati. Ya. Oh, ya. Perkutut Melati ya. Ini Pak kan ini uh, saling berbagi tip atau ya. ilmu uh, untuk pemula seperti saya ini kan kadang kurang tahu tentang perawatan burung perkutut uh, di kesehariannya. Dan untuk Pak Toto sendiri, kalau merawat perkutut, hariannya gimana nih Pak? Hariannya itu masalah makanan, minuman, itu saya bebas. Jadi kalau ada yang mengurangi jumlah minumannya, itu misalnya saya nggak melakukan. Jadi makanan itu los, minuman itu los. Penjemuran sementara ini Sayanya, pokoknya ada di rumah itu hampir setiap hari saya jemur mulai pagi hingga jam 11 Begitu ya? Begitu ya? Dan untuk ini, ngomong-ngomong, ini kan ada uh, perawatan di pagi hari ini, Pak. Uh, si melati ini uh, khususnya untuk burung perkutut lomba, ya, ya. burung perkutut melati. bapak ini? Kalau pagi hari, perawatannya gimana nih? Untuk pagi hari, pagi hari. Saya kira kalau merawat itu tergantung dari kondisi atau karakter burung ya. Saya lihat tuh untuk melatih ini sudah cina, makanya tidak pernah saya kerodong. Kalau orang-orang itu mengerodong, saya kira bagus juga ya apabila burungnya masih belum cina. Sedangkan melatih ini karena sudah jinak, nggak pernah saya kerodong. Jadi kalau mau berangkat lomba saja saya kerodong nah, begitu. Kalau Ya pagi hari, pokoknya ada di rumah itu saya oh, jemur Kalau jemur enggak ya tidak ya apa-apa di tempatnya. Gitu ya? ya. Dan untuk uh, perawatan uh, soal mandi nih, ya. burung perkutut Pak Totok sendiri ini mandinya berapa hari sekali atau berapa minggu sekali? Saya belum sempat memandikan, ya. karena itu saya kira hasilnya belum maksimal ini. Seharusnya dimandikan karena mandi itu bisa menurunkan birahi. Sementara terakhir-terakhir ini terlihat itu birahi untuk melatih ini. Jadi banyak kuor. Harusnya saya harus menyempatkan. Iya, iya. Ini nanti saya akan melakukan kira-kira tidak dengan dipegang ya. Mungkin saya semprot. Itu kira-kira pada saat teduh begitu saya kira bagus saya kira. Ini kurang maksimal karena saya belum menyempatkan untuk memandikan, saya kira perlu dimandikan oh gitu ya, dan untuk perawatan pemandian ini ya uh, seringnya sering pakai uh, sampo atau sering pakai air leri atau cucian beras yang dikasih daun sirih atau gimana? Nah, saya biasanya adalah air air biasa, air keran tapi saya tambahi air sirih, remasan air sirih nah begitu oh Ya, jadi rutinitas mandi itu pakai air leri dikasih. Air leri, enggak saya? Enggak, enggak. ya air sirih saja. Air sirih saja ya. ya air siri. Fungsinya untuk apa itu daun sirih itu? Saya kira bila ada kutu ya, bila ada kutu itu jadi menjadi mati ya ya. Jadi oh, dia so menjadi, menjadi kulitnya lebih sehat saya kira. ya. ya, ya. Dan untuk penjemuran nih Pak, penjemuran sendiri kan banyak yang pemula seperti saya kurang tahu. Masanya maksudnya itu dari jam berapa sampai jam berapa, dan untuk burung perkutut lomba jemurnya itu eh, yang wajar itu dari jam berapa sampai jam berapa ini Pak? Saya kira pokoknya satu minggu itu minimal diusahakan minimal itu satu kali atau dua kali. Kalau setiap hari dijemur, saya kira tidak apa-apa. Saya kira yang hmm. penting dia bisa milih pada saat di tempat jemuran, sangkarnya itu dipilih yang dia bisa ke tepi kena panas ataupun dia menghindari panas ke tengah begitu saya kira okay, yeah. diusahakan dia tidak dipaksa untuk kena panas ya hal yang atasnya terbuka saya kira tidak begitu jadi, jadi ada jemur gitu ya istilahnya. sangat ya. jemur tapi yang atasnya itu ada tertutupnya sehingga dia bisa berpanas memanaskan dirinya lewat pinggir atau dia menghindari panas, dia ke tengah. bisa berteduh. Ya, dia bisa berteduh juga. Dan gini Pak, sering juga eh, perawatan pagi hari kan ada juga istilah pengembunan. Dan untuk si melati ini sering nggak diembunkan. Belum, belum sempat. Belum sempat. Tapi kalau orang melakukan itu saya kira bagus juga saya kira. Iya, hmm. cuman saya belum sempat sini. Jadi istilahnya pengembunan itu untuk Pak Totok sendiri penting nggak ini untuk burung perkutut? Saya kira penting. Hmm. Jadi mungkin akan lebih fresh dia, lebih sehat, begitu ya. Ah. Sementara tapi saya belum sempat melakukan. Oh, tapi betul -betul. saya setuju dengan itu. Mungkin mendatangnya saya akan melakukan itu juga. Betul -betul. Dan ini Pak, kan sering pemberian makanan kan sering e, bila mana perkutut, e, kebanyakan perkutut di rumah kadang kan sering lali istilah jawabnya. Sering lupa e, mengecek makanannya. Untuk pengecekan makan sendiri, Pak Toto sering berapa hari sekali agar tidak eh, kehabisan makanan ini Pak? Oh begini saya jadi buka rahasia ini Melati ini burungnya itu beling Kalau nelek buang kotoran itu seringkali di tempat makannya oh, jadi di tempat makan Maka iya tempat maka itu. saya kasih tempat makan itu lebih dari satu Agar tidak semuanya kena kotoran gitu oh, gitu ya ya jadi saya sifatnya melatih itu begitu tapi saya nggak protes tiap burung punya keistimewaan dia kalau buang kotoran begitu neleknya itu makan tapi tidak apa-apa lah dia sering menyertai saya membawa prestasi begitu. Oh, gitu jadi tidak ya. masalah dan untuk pemberian minumannya nih pak kan sering eh, perkutut lumba sering dikasih minuman eh semacam obat tetes, semacam e, madu, semacam e, larutan penyegar. Untuk melatih sendiri e, dikasih campuran-campuran seperti itu enggak ini. Kalau saya dikatakan memakai iya, tidak iya. Kalau pada minumannya secara langsung memang tidak, saya tidak. Tetapi minumannya itu saya campur ke dengan pakan. Jadi, saya tepakan itu, saya beri vitamin yang saya lekatkan pakai telur bebek. Nah, itu telur tidak terlalu banyak, gitu, gitu ya? aja ya. Nah. Apa itu nggak terlalu basah ya? Nah, kena angin-angin gitu aja sudah kering dan melekat vitamin itu. Jadi, Langsung ke bisa dikatakan, iya. Gitu ya, jadi bisa dikatakan memakai, tapi tidak diberikan di minuman. Oh, gitu Dijadikan ya? satu pada, pada makanannya, makanan gitu ya? ya. Dan untuk uh, makanan tambahan, nih, Pak sering nggak melatih ini dikasih makanan tambahan semisal diberi kacang hijau gitu. Ya. Kacang hijau. Belum iju, sempat saya. Belum sempat ya. Ah, belum sempat. Kalau teman-teman melakukan itu saya setuju juga. Saya kira. Jadi jarang-jarang ya. itu dikasih itu saya kira bagus saya kira. Dan uh, sering nggak dicampur semisal uh, ketan hitam atau beras merah atau godem untuk perkutut. Godem enggak iya godem enggak kalau Ketan hitam itu yang saya beli itu sudah mengandung. Itu ya. nah, rupanya juga melati ini juga sedang memakannya. Suka juga jadi, saya perlu bervariasi kalau makanan oh, saya kira. Gitu ya. ya, dan untuk uh, pemberian ini, semisal ini kan sering kan burung perkutut uh, kita kan kadang-kadang di musim hujan atau musim panas seperti ini kan sering sakit. Untuk uh, pemberian obat atau jamu tersendiri. Pak, atau pakai obat apa atau rempah-rempah uh, apa misalnya? Iya. Saya mengandalkan itu tadi vitamin yang biasanya diberikan pada minuman. Itu saya campurkan pada makanan. Itu sama saja dengan termasuk pencegahan terhadap penyakit. Jadi uh, makanan yang cukup bergizi itu secara otomatis saya kira bisa meningkatkan ketahanan tubuhnya. Gitu. Oh gitu ya dan untuk pemberian eh, tadi itu menyebutkan apa jamu istilahnya atau obat ini ini sering pakai jamu eh, racikan sendiri atau merek-merek pabrik yang terjual di pasar pasar nih pak iya yang oh. terjual di pasaran <tuh> itu saya pilih di jatim itu ada yang kadarnya nggak terlalu kuat saya kira aman tanpa dimandikan itu sudah bisa diberikan nah, itu biasanya kalau saya bawa hari minggu itu Jumat itu saya kasih biasanya jadi hamin dua gitu ya hamin dua ya, saya ya. kira hamin dua hamin tiga itu bagus untuk diberikan dan biasanya Pak Toto sendiri untuk me melatih mental si melatih tersebut gimana ini untuk melatih mental fighternya atau melatih mental manggungnya di kantangan ini iya gimana cara melatih mental cara itu? melatihnya hmm. jadi perlu itu dilakukan jadi oh apa sering diajak jalan-jalan apa sih iya uh, jadi begitu di track apa gimana iya jadi kalau sudah cukup jumlah lomba dari hari ke hari itu ya pakai lomba itu kita melatihnya apabila kita sudah cukup lama misalnya tidak memungkinkan untuk membawa itu ya kita saat bepergian kemana kita bawa kita kotak saya kira untuk melatihnya perlu begitu Oh, jadi ya. dibiasakan pakai kotak gitu ya. Kadang-kadang begitu pak. Untuk melatih mental burung perkutut tersebut ya pak. Iya. Dan untuk uh, penjemuran di rumah ini pak, uh, penjemuran perkutut si melatih ini pakai sistem dikerek apa pakai sistem digantung atau dicantelin di bawah pohon gitu aja. Saya dengan cara dikerek tidak, digantung juga tidak, itu saya letakkan di semacam meja ya. Oh ditaruh di meja. Semacam di meja, meja ya ah. di meja yang kira-kira aman tapi dari kucing misalnya oh, okay. begitu. Dan untuk ketinggiannya berapa itu semisal ibarat yeah. semacam meja itu? Ah. Yes. Iya. Kira-kira tingginya itu satu meter. Satu Dan, meter. Oh satu meter tingginya. Dan yeah. posisi itu uh, tanpa krodeng ya? Tanpa, tanpa krodeng Tanpa Ya. Yeah. Dan ngomong-ngomong nih Pak uh, di rumah kan? Yeah. Punya banyak burung-burung uh, yang bagus lah istilahnya, dan punya berapa koleksi di rumah atau simpanan di rumah itu selain melatih ini, Pak? Iya, kira-kira semuanya ada. Kalau lokal itu kira-kira 25. Kalau yang lokal, memungkinkan lokal. untuk dibawa ke lapangan itu ada tiga. Tiga tempat. Sedangkan, bangkok saya memiliki 40 kandang, kira-kira oh. lebih ya, nah. dan kandang, karena saya juga peternak berupa jadi pernah burung bangkok juga uh, pecinta perkutut lokal, lokal dan uh, penyuka uh, lomba atau gantangan perkutut lokal. dulur, ya. nah, iya biar tambah saudara. Dan tujuan Bapak uh, dari Malang sampai uh, sini apa Demak Pranggen sini ya, Demak yeah. ya. Uh, Ini uh, apa ini Pak yang paling berkesan atau paling uh, tujuannya juga Pak? saya menarik. ingin perkutut lokal itu bisa menjadi tuan di rumah sendiri di Indonesia dan rupanya ini terwujud nah maka saya melakukan hingga ke luar daerah daerah begitu itu antara lain lebih memantapkan kekokohan perkutut lokal ini di hati masyarakat dan mengapa begitu karena perkutut ini memiliki dampak positif yang banyak ya bagi seseorang, bagi keluarga, saya kira gitu. Iya, ya. Tambah erat tali silaturahmi. antar daerah demikian. Ya. Dan saya lihat memang uh, lomba burung perkutut lokal dari desa sampai kota ini uh, semakin ramai ya. ya. di sini di Mak di Ngoper ini uh, ya. saling temu guyub rukun antar komunitas gitu ya. ya. Dan untuk uh, tadi itu eh, mandi istilahnya mandi itu eh, seharusnya itu eh, pakai air hangat atau air sampo atau air leri yang bagus itu menurut Pak Totok sendiri ini Pak. Saya lebih setuju air dengan dicampur sirih. Kalau siang hari itu suhunya biasa, sedangkan kalau malam hari mungkin sebaiknya hangat. Oh gitu ya. Ah begitu. Dua-duanya saya kira bisa malam hari bisa. Tapi Uh, siang hari juga bisa pada saat di setelah diteduhkan dulu ya, ya diteduhkan ya. dulu itu baru dim bisa dimandikan bisa disemprot ya, juga bisa dipegang, dipegang. saya uh, kira dua-duanya bisa tergantung kondisi burungnya saya kira. dan ini Pak kan banyak pemula-pemula sering bertanya entah itu lewat media sosial entah itu langsung uh, ke tiap-tiap uh, orang gitu ya Uh, untuk tip penjinaan burung perkutut, ya, yani kan Bapak juga mendalami dunia perkutut. Kan udah lama banget dari lokal, ya, bisa Bangkok juga bisa. Yeah. Dan untuk uh, tip penjinaan yang patan itu, yang gimana, Pak? Iya, yeah, penjinakan yeah. antara lain dengan dimandikan, ya, secara rutin. Itu tadi uh, satu, dimandikan yang kedua. Untuk burung lomba itu dibiasakan dikerodong, jadi pada saat maghrib itu dikerodong, terus dibuka pada saat pagi hari. Kerodong terus kedua, cara meletakkan. Cara meletakkan itu diusahakan sering di tempat yang orang sering lalu lalang, sehingga orang gitu terbiasa, ya? ya, yang rendah saja. Pokoknya nggak sampai diserang kucing, oleh kucing, kucing nah, itu kucing, ya. sebaiknya di tempat yang rendah. Kalau diletakkan di lantai saya kira juga bagus. Iya ya, pokoknya tempatnya itu ndak hmm. ndak ada kucing bisa begitu. Sambil dikrodong ya. Uh, jadi untuk gitu. melatih mental juga dan untuk melatih penjinaan. juga jina ya. ya. Dan untuk uh, penyesuaian sangkar nih pak. Kan kadang orang sering uh, burung itu kadang disuruh nuruti uh, ndoronya, corona pemiliknya. Kadang dikasih sangkar. Kubah atau rajut atau mata raman dan lain-lain. Yang benar itu e, perkutut e, harus pakai sangkar yang gimana nih? Menurut Pak Toto sendiri? Kan? Menurut saya semuanya betul. Iya. Karena harus mengamati karakter burungnya ini mintanya gimana? Iya. Kalau melati itu saya kira kubahnya harus tertutup agar pada saat dia itu fighter dan tanding dia itu tidak asik untuk berjemur. Oh, ah ya. ya maka harus tertutup kalau saya melati. Oh, ah begitu. Jadi ada plus ada minusnya ya gitu ya. Ada. Iya, nah, iya. Dan untuk uh, melatih sendiri nih pak, uh, kalau rawatan malam hari ini uh, tidak dikrodong atau dikrodong tadi? Tidak Kalau ya? burung yang lainnya saya yang belum begitu jinak saya kerodong sedangkan untuk melatih tidak, karena sudah jinak dia. Oh, sudah jinak dulu ya. <laughs> dari iya, itu, ya. iya, jinak dan di rumah nih Pak uh, punya enggak uh, koleksi burung yang pakai sistem betina atau sistem cas untuk menaikkan birahi agar perform di lapangan itu bisa manggung atau bisa gacor gitu. Ya. Saya enggak melakukan itu, enggak. Enggak. Jadi ya. murni uh, factor atau burung gacoran uh, gitu ya gitu ya. Tidak pakai sistem cas betina gitu ya. Tidak, ya. Dan uh, Pak Totok sendiri untuk memilih burung perkutut lokal itu Paling suka, paling suka di hati Pak Totok sendiri suara yang kecil atau suara yang besar atau yang mengkristal ini Pak. Ke semuanya suka, tetapi diusahakan yang bagus itu yang menengah atau yang kecil. Kalau lokal ini suaranya menengah itu masih aman, nggak dicurigai sebagai crossing. Apalagi kecil, itu tidak dicurigai sebagai crossing. Oh, tetapi memperoleh yang relatif kecil tapi faktornya hebat itu saya merasakan diri masih kesulitan. Iya, tapi teman-teman sudah, sudah banyak yang memiliki ya marah. itu saya kira jawara-jawara itu sebagiannya yang tidak sebesar besar itu banyak marah. dan saya salut dengan mereka itu salut. dan pak Toto sendiri kan uh, sering uh, apa ya istilahnya melalang buana dari kota ini ke kota ini, kota A ke kota B. Uh, Sering juga enggak mengalami, maksudnya itu apa? Uh, nemu istilahnya, nemu perkutut yang kelihatannya uh, prospek terus. Uh, dari segi prospeknya, itu dari ombiokan atau pikat atau burung jadi yang paling disukai, Pak. Yang terakhir, saya kira kalau nah. men dari ombiokan itu memungkinkan kita, tapi kan prosesnya masih lama. Saya belum setingkat itu ketelatenan saya. Jadi yang penting walaupun kita beli yang sudah vektor yang sudah jadi, tidak masalah saya kira. Yang penting kita karena burung sudah hebat itu belum tentu akan bertahan hebat kalau pemegangnya ini nggak tepat ya. Jadi burung yang hebat. Ini sambil kita juga menata diri, juga menjadi pemegang yang hebat. Saya kira nanti burungnya akan bertahan. Iya, jadi tergantung perawat e, burung tersebut ya, Pak. Iya, sambil saya lanjutkan ya. Jadi apakah menemukan ya, kira-kira burung yang bagus itu banyak yang ditemukan, tapi burung yang hebat hebat kebanyakan ya itu tadi karena ini burung sifatnya ini kelangenan ya. Hmm. Begitu kita mahari, maksudnya itu kesulitan karena mereka sendiri itu sangat menyukai, menyayangi yeah. ya. Kebanyakan begitu yang ditemukan. Dan ini Pak kan sering nggak tahu orang-orang pemula seperti saya ini kan kalau burung sakit itu harusnya dikasih apa untuk burung perkutut sendiri ini Pak entah itu perkutut e, lokal bangkok atau perkutut untuk ternak ini Pak kalau sakit itu loh Pak iya ini kebetulan yang saya sudah pernah miliki ini jamunya itu bisa untuk burung sehat dan burung sakit kalau burungnya kondisi sakit dosisnya ditambah gitu aja e, itu kalau itu. boleh tahu apa itu mereknya apa Pak kalau mereknya sehat gacor ya Kacor, jamur, nih, ya, saya itu hanya memberitahu saja tapi akhirnya dikira saya ini penjual. Ya akhirnya saya layani aja lah. Yang penting iya. mereka itu tetap saya itu suka, terus saya belikan iya, ya. gitu ya. Dan omong-omong nih Pak, kan e, banyak orang sekarang yang suka burung perkutut Katurangga nih Pak. Pak Totok sendiri punya enggak ke, e, koleksi burung katurangga di rumah, Pak? Ada enggak, masih? Ada. E, atau cerimu, e, ya iya, ada. Walaupun sebetulnya yang saya kejar itu itu adalah keturangan sebetulnya tidak terlalu mengejar tapi saya punya ya satu yang kemben kebetulan suaranya bagus yang saya kejar itu bagusnya kebetulan ya. dia kemben ya. satu ya. itu yang kedua itu mungkin sangat langka ya burung lokal yang suaranya besar dan dia rondo semoyo kan iya oh. ya. yeah. kalau bukan rondo semoyo mungkin nggak saya kejar karena mencurigakan dia bukan lokal Nah itu ya, karena ya. dia itu rondo semoyo nah ya, itu ya. maka dia saya pertahankan ya untuk koleksi ya karena burungnya sangat besar. Jadi sangat-sangat besar sekali kan jarang. Dan ini Pak, untuk uh, Pak Toto sendiri hunting atau mencari burung perkutut itu uh, sampai mana aja ini Kak? Ya kebetulan sampai ya? mulai dari pa paling jauh ini sih sampai. Iya, mana? mulai dari Pasuruan hingga Demak ya, ya kebetulan ini teman Demak ini memberi saya kacauan gitu. Iya iya. Yeah. Dan ini Pak Toto sendiri kan e, suka silaturahmi dari kota A ke kota B ini yang sejauh ini Pak Totok e, di perkutut lokal atau gantangan perkutut lokal udah silaturahmi di mana saja Pak, e, kota mana saja Pak? Iya, ya yeah. yeah, itu sering itu di Pasuruan terus juga ke sidoarjo terus juga ini ke. Uh, ke Demak, ke Jepara ke Brebes ke Pekalongan Tegal uh, itu gitu itu, ya, ya. jadi ya. istilahnya dari Jawa Timur ke Jawa Tengah ah, ya. bahkan besok-besok ke Jawa Barat atau maunya Jawa ke Bekasi Jawa, ya. juga jadi saya ke ingin Bekasi tahu ya. sana ya terus Jawa. Cirebon ya uh, ingin saya silaturahmi dan ini Pak uh, ini Terakhir ya Pak, pesan-pesan untuk eh, Pung Nusantara eh, agar semakin maju atau semakin lestari atau semakin melestarikan kebudayaan leluhur ini gimana Pak pesan-pesannya Pak? Iya antara lain yang cukup efektif itu antara lain itu menyuburkan latber ataupun latpres ya yang sudah ada ini itu tetap dipertahankan dengan ketentuan Uh, jangan mahal-mahal mengenai jangan pedit mengirit mengenai bagam jadi usahakan minimal 1 sampai 10 mengenai piala terserah ya nah, itu itu kedua juga uh, jumlah juri itu harus mencukupi ya jadi nanti biar penjurian bisa bagus itu jangan terlalu banyak satu juri itu meli memantau tiga burung dan harus benar-benar objektif. Bagaimana tingkat objektifnya sekarang ini yang berjalan? Mungkin masih 70% bagus ya daya. Yang 30% masih perlu, bentuk perlu penyempurnaan. Tidak apa-apa, jadi kita tidak usah terlalu menutup dulu. Harus sempurna, tidak apa-apa ya, sambil ya, jalan. Di mana jalan, ya kekurangannya? wis iya. kita boleh saja. Iya. Yang baik, kita syukuri, kita teruskan. Yang iya, iya. belum, ya kita perbaiki iya, sambil iya. jalan terus. Gitu ya, Ianya sukses selalu. Gitu ya, iya. terus. Iya. utamakan bahwa yang paling utama itu adalah silaturahmi kita menyadari bahwa burung merkutut ini cipta ciptaan Allah yang bisa membuat kita itu benar-benar jatuh cinta dan sebagai alat yang bagus untuk mengeratkan silaturahmi itu ya, terima kasih ya Pak ya tentang info tip maupun uh, kejuarannya kejuaraannya nggak ditanya ini huh? <laughs> kejuaraannya oh, ya. Ya, lupa ini ini ngomong-ngomong nih di ya, ya. Anu, juara berapa ini sih Anu ini iya. Si Melati ini, juara, si Melati tuara, ini kan? juara satu pernah di anu ya, nah, di Pasuruan tiga. itu juara satu pernah, juara 3 pernah di Sidoarjo juara 4. Oh, sering sering juara kecil gitu ya maksudnya, sering peringkat juara terkecil di, gitu. Di ya. Iya, uh, di Cepu pernah juara 3, pernah juara satu Di Blora pernah juara dua Ah, terus di Brebes juara tujuh, di Tegal juara empat. Oh, jam terbangnya udah tinggi ini iya, ya. terus di Pekalongan itu juara delapan dan juara tiga. Di Demak ini kayaknya sekarang ini memperoleh di, di kelas campuran ini juara sepuluh kayaknya iya, ini iya. ya. <laughs> ya iya, Bapak. Semoga saja. Ah, di Madiun betapa? ya, Madiun, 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 1. Juga Madiun juga. juara satu. Madiun juara satu ya. Iya dan udah ya Pak ini tipnya udah sangat bermanfaat banget untuk pemula seperti saya dan teman-teman kongmania dari Sabang sampai Merauke dan semoga saja tetap lestari tetap melestarikan kebudayaan uh, Indonesia ini nguri-nguri iya. kebudayaan Jawa betul so, nguri-nguri kebudayaan ya, yang positif gitu. ya saya kira ah. dan semoga saja Pak Toto sendiri sehat selalu amin. Uh, banyak rezeki amin. amin. dan sukses di dunia maupun di akhirat amin ya. itu yang penting Tak lupa pula saya ucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh